Меттигерчу луларчу ГӀалгӀайчуьрчу шина зудчунна дуьхьал бехктакхаман гӀуллакх даьккхина Нохчийчохь. Талламчийн версица, стохка дечкен баттахь Махачкалара Нохчийчу еанчу ГӀалгӀайчуьрчу зудчо 650 эзар соьмах воьхкина хилла дукха хан йоццуш ша дуьнен чу ваьккхина кӀант. Оператив барамаш дӀабаьхьначул тӀаьхьа полисхой тӀекхиъна билггал кӀант воьхкина хиларна. ГӀуллакх кхин дӀалиста кхеле дӀакхачийна. Фейсбуке дехкинчу суьрташца нохчийн блогерна Абдурахманов Тумсона вевзина Швецехь шена тӀелатар динарг аьлла дийцина Тумсон жимах волчу вашас Абдурахманов Мухьаммада. Зуламхочун Мамаев Русланан аккаунтехь хӀиттийна хилла Абдурахмановс дийцарехь 29 шо долчу Оьрсийчуьрчу вахархочун суьрташ. Швецерчу Евле гӀалин прокуратуро кхеле дехар дина Мамаев Руслан лаьцна вита аьлла. Карладоккху, байначу беттан 26-чохь тӀелатар дира нохчийн оппозицин блогерна Абдурахманов Тумсона. Гоьваьллачу оьрсийн латархочо Емельяненко Александра шогачу кепехь жоп делла Матч ТВ каналан продюсеро Канделаки Тинас шех лаьцна зорбане яьккхинчу артиклна. Канделаки Тина оццул Ӏовдал ю аьлла цкъа а дагадеана дацара суна, дӀахьедина спортхочо Instagram сторисехь зорбане яьккхинчу видео тӀехь. Сан боккха ларам бара цуьнга хӀинццалц. Ӏовдал ю. Юьззина Ӏовдал. Стен оьшу Кадыров Рамзан, Емельяненко Александр аьллачу публикацехь Канделакис яздинера, спортхо Емельяненко Оьрсийчоьнан ММА-н хала бер ду аьлла. Цо къаьркъа мелар, цуьнан летар, ницкъ бар дийцина а вер вац цуьнгара юьйлучу ледарлонех. Амма суна сайна го юкъ-кара Александр метта а вогӀуш, Ахмат тобанехь нислуш аьлла яздинера продюсеро. Бехк-зуламан гӀуллакх диллина вайна ши ваша, 21 шо долу Дзейтов Хьамзат а, 17 шо долу Элез а лоьхуш ву ГӀалгӀайчохь. Талламаш бу дӀахьош аьлла хаам бина талламан комитетан пресс-гӀуллакххоша. Шина кӀентан гергарнаш тешна бу и шиъ дийна хир ву аьлла. ТӀаьххьара чиллан беттан 27-чохь Наьсарехь гина ши ваша. Кавказ.Реалии портале ДзейтовгӀеран йишас дийцина, даханчу кхаарин дийнахь дуьйна мобил телефонашна жоп ца ло цу шиммо аьлла. Иштта бу Маршо радион хаамаш. ХӀорш, кхин берш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь а, социал машанашкахь а.